Lover City Feature ba edisaun 58, ko'alia kona-ba fatin altár misa Tasitolu, ne'ebé lokaliza iha aldeia 12 de Outubro, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Sé mak na'in ba fatin ida-ne'e, mak governu. Governu mak na'in ba fatin ida-ne'e. Maibé governu presiza parseiru sira atu bele tulun nia para hodi dezenvolve fatin ida-ne'e. Entaun mak ida setór privadu sira, inklui mós Uma Kreda, hanesan parseiru ida ne'ebé dezenvolve, maibé Uma Kreda ne'e parte ki'ikoan ida ba adaptasaun turizmu sítius relijiozus. Ne'e loos. Loos tanba turizmu relijiozu parte ida husi programa tomak kona-ba oinsá atu promove Timor-Leste nu'udar destinu turístiku ida. Tanba ne'e ida be atu hala'o knaar ida ba sarani sira ba halo sira-nia atividade relijioza ne'e, ne'e parte igreja, parte turizmu relijiozu nian. Agora, kona-ba oinsá planu dezenvolvimentu, ne'e governu nian. Atu hatene di'ak liután, keta haluha asiste nafatin City Feature iha DJMN, iha loron tersa, tuku 6 ho balu, oras Timor-Leste.